Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн! Эйгэ биэрии аан күнүнээҕи таһаарыыта эһиэхэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы иһитиннэрэр, билиһиннэрэр. Бүгүҥҥү биэриигэ Уһук Илиҥҥи гектар ылыытыгар туох уларыйыылар баалларый, бас билиигэ хайдах ылабытый, биирдэ ылбыт киһи гектары өссө иккистээн ылыан сөп дуо? Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ капитальнай өрөмүөн туһунан уонна төлөбүргэ чэпчэтиилэр тустарынан билиэхпит. Биириибит үһүс түһүмэҕэр сааны-саадаҕы бас билии, докумуоннар, ханнык кэһиилэргэ саа былдьаныан сөбүй, ол туһунан эмиэ билиэхпит. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына, биһиэхэ Макс диэн сыһыарыыга ыытаарын нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу биэриибитигэр Уһук Илиҥҥи гектары ылыы туһунан оттон иһин хаста даҕаны кэпсэппиппит, онтон өссө даҕаны кэпсэтиэхпит. Тоҕо диэтэргин бу олус дьоҥҥо наадалаах тиэмэ буолар. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уларыйыылар тустарынан билиэхпит, ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Олег Пермяков хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбатын салайааччыта үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Отон биһин отон наһаа ырааппата дии бу тиэмэҕэ эмиэ кэпсэппиппит. Ол гынан баран отон сокуоҥҥа, иҥин отон уопсайынан уларыйыылар киирэ тураллар буоллаҕа дии. Онон хаҕалыахайын бу уларыйыылар тустарынан. Отон бу ырыа аайы мынык эбэн этэн иһиэххэ этэн иһэбит. Холобура бу 26 сылтан ыла эмиэ саҥа уларыйыы киирэр. Бу заявка ин биэриитэ барыта цифровизованно буолуохтаах диэн. Ону таһынан отчуоттуурун ин барыта бу урукку докумуонунан ин ханна даҕаны дьүбэккээн барытын компьютер нөҥүө оҥоруоххун сөп. Отон табыгастаах бай буолуох курдук дии иһиттэххэ. Оннук уонна ону таһынан төссө контроллааһын өттүттэн эмиэ уларыйыылар киирэн иһэллэр. Холобура Урут икки сыл иһигэр бу сирин көрүҥүн талаҕын, онтон бу хаһан бэйэн табылларынан тугу тутаргын иһин проект былаан суруйан биэриэхтээх этин. Уонна икки сыл иһигэр. Икки сыл иһигэр. Ол кэнниттэн. Икки сыл Икки сыл иһигэр ол талаҕын. Онтон бу түөрт аҥаар сыл иһигэр чээн тугу эрэ тутаҥҥын бу отчуот туттарыахтааххын. Ону 5 сыл иһигэр холобура бу сиргин бас биллим, туһанным диэн отчуот туохтаах этин. Оттон билиҥҥи туругунан үс сыл буолан баран эйиэхэ личнай кабинеткар на Дальний Восток .рф сайтка тоҕуһун хонукка декларация туттарарга онтон окошко арыллар Оннук форма баар буолар. Онон киирэҥҥинэн толороҥҥун бу сиргин туһана сылдьабын, манныктаах мээнэ турбат быраҕыллан диэн декларация толорон көрдөрүөхтээххин. Онно холобура бу сирбэр тугу эрэ 30 тыһыынчаҕа тугу эрэ ороскуоттааммын оҥордум эбэтэр туттум диэхтээххин, эбэтэр бу сирбин туһанаммын оттон көрүҥүттэн тутулуктаах ханныгы көрүҥү талбыккыттан. Эн ол 30 тыһыынчаҕа холобура оҕуруот иһин олордум диэбит буоллаххына ол оҕуруоккар 30 тыһыынчаҕа тугу эрэ үүннэрэҥҥин атыылаатым эбэтэр холобура туризм диэн ылбыт буоллаххына эн бу туризмынан дьарыктанан 30 тыһыынчаҕа дохуот киллэрдим диэн отчуоттуохтааххын. Ону билигин бастакы сыл иһигэр хайаан даҕаны бу сиргэр тугунан дьарыктанаргын көрүҥүн талыахтааххын. Итиннэ тон эмиэ араастаах сиргиттэн, холобура ким эрэ ойуур сирэ, лесной фонд диэн, бу муннуктар буоллаҕына тон жилой дьиэ иин туталлары көҥүллэнэр олору диэн туталларга. Ону таһынан эмиэ бултааһын иин тон көрүҥэ элбэх киниэнэ. Ону таһынан холу-холу иһирдэр бааллар. Бу манна сельскохозяйственное назначение диэннэр. Бу баларга улаан эн дьиэ туттарын игин эмиэ ханнык көрүҥү таларгыттан. Холобура садоводство диэни таларга дии сүбэлиибин оннукка. Оччону эн онно дьиэ тутарын көҥүллэнэр. Садоводство диэн булду. Холобура туох диэн бар. Сүөһү иитиитэ эбэтэр тон оттуур сир диэн таллаххына онно эйиэхэ дьиэ тутарын көҥүллэммэт. Уоннатан дьигинэн барытаттан 2 сыл иһигэрэн Оннук уларыта диэххин сөп көрүҥүн. Ону таһынан ол көрүҥҥэр биири эрэ буолбакка хас да көрүҥү эмиэ хос-хос талыаххын сөп. Ону тон эмиэ наһаа бэйэ талар эмиэ табыгаһа суох. Холобура, эн отчуоттааҥҥын сиргин бас билиигэ ыллаххына, инникитин кадастровай стоимость диэн баар. Ол онтон налогун эбэтэр арендаҕа ылар буоллаххына, арендан суммата сыаната онтон тутулуктаах. Оччоҕуна ити налог били төлөөһүнэ диэн дьону долгутар эбитэ. Хэп оччоҕуна налога ити туохтан тутулуктаах буолар да? Ханнык били туһаныы ньыматын талбыппыттан? Ханнык көрүҥү талбыккыттан. Холобура, предпринимательство диэн талбыт буоллаххына, онтукан то биллэн турар кадастровай стоимоһа ыарахан буолар. Ол иһин налогун эмиэ ыарахан буолар була. Эбэтэр өттө талыаххын сөп. Или эбэтэр маннык арендаҕа или бас билиигэ диэн. Ону бас билиигэ ылар оттон барыстаах налогун кыра буолар быдан. Онтон арендаҕа ылар буоллаххына бу налогкуттан икки төгүл ыарахан буолуон сөп. Онтон ким ханныгы тааларыттан. Онуттан сирин эмиэ көрүҥүттэн сорох ирдэри бас билиигэ биэрбэттэр. Оннук ылар көҥүллэммэт. Холоро ханныктары биэрбэттэр чоҕун? Оттон лесной фонд. Боростуой диэтэххэ защитные леса эбэтэр эти сельхоз сирдэр эмиэ бас билиигэ бэриллибэттэр. Ити бу тыа сирин тыа сирдэрэ диэҥҥэ эмиэ даҕатан эттэххэ бу олох сотору били көрүҥүн уларытарга олох ыараары турар дии. Оннук уонна холобура эн бу сиргин тугу даҕаны туһаммакка хааллаххына төттөрү бэрэбиэркэлии барыахтаахтар диэн уонна ол хонтуруоллаан бараннар туһамматын даҕаны төттөрү үрдээн ылыахтарын сөп диэн киллэрэн эрэллэр уонна өссө суох билигин оттон 30 тыһыынчаҕа ол кыччаабыта тутуохтааххын. Ону маннык хэрийдэххэ тон ити 16 сыллаахтан киирбит сумма. Онтуката үрдээн биэрэн эмиэ сөп. Ол иһин дьоҥҥо тиэмэтэ уһаппакка кэмпэккэ туһанан, отчуоттаан бэйэтигэр бас билиигитигэр ылын диэн. Уонна үчүгэй диэн ол бас билиигин бастакыга сиргин ыллаххына, иккистээн гектарга заявка биэрэн иккистээн гектар ылыаххын сөп. Холобура мин бэйэм сирбэр кыра дьиэ туттаммын бас билиигэ ылбытым. Ол иһин иккис сирбин эмиэ договор түһэрсэммин иккис сирбэр билигин тугу тутарбын тукуйдуу сылдьабын. Оччо мин бас билиигэ ити тугу эрэ 30 тыһыынчаҕа тутуннум даҕаны ылыахпын, оҥотторуохпун сөп тэ? Ылыаххын сөп. Онуттан эмиэ ити эрдэ эппитим курдук сирин көрүҥүттэн тутулуктаах. Холобура, ханнык эрэ сири ол хатаан ылбаккын бас билиигэ. Ол иһин ити сири таларга бу болҕомтолоох буолуохха наада эбит. Ол ону чөдүк олох токкуйдаан үөрэтэн баран ылыахха наада. Отон ити бу кулун тутар маҥнайгы күнүгэр диэри бу олох аҕыйах күн хаалла дьэ холобура тыа сирин сирдэригэр ылбыт дьоннор түргэнник оҥотторо охсуохтарын наада. Оннук холобура ити эрдэ билигин хаҥа хокон киирбитэ дии. Бу сельхоз сирдэри жилойга көрбөк буолаҕын диэн маартан ыла. Ол иһин ону кэтэспэккэ эрэ билигин ол сирдэрин тала илик дьоннор эбэтэр икки сыллара ааһа илик буоллаҕына олору дьиэ тоттуохтарын баара буоллахтарына билигин ол уведомлениеларын толоруохтарын наада. Хөп. Көрөөччүбүт ыйытар хөп. Дорооболоруҥ оттуур сир ылбытым 3 гектары, онтубар сыл аайы харчы төлүүбүн дуо, госпошлина уонна налог диэбит. Ити бастакы 5 сылга эн договор безвозмездного пользования диэн буор босхо туһанаҕын. Онтон ити этиллибитин курдук бас билиигэ ыллаххына эбэтэр налог эбэтэр арендаҕын төлүүгүн. Это бас билии ыллаҕына нолуок төлүүр буллаа дии. Оннук. Аха, уонна ханатыахха ти нолуогун кээмэйэ бас билиитин көрүҥүттэн тутулуктаах. Ото көрүҥүттэн тутулуктаах. Ол холобура чааһынай киһи боростуойдук хуоттаан көрдөҕүнэ сыллааҕы налога диэн кол кадастровай стоимость кыттан нуһулай үс бырыһыан. Ини көрөр булахына выписка заказтыгын дии холобура билигин барыта эмиэ госуслуга кииреҥҥин били выписка игры недвижимости диэтэххинэ ол сиргин талларар онно киирдэххинэ буор босхо хачайдаан ылаҕын онно иһигэр кадастровая стоимость диэн ыйылла сылдьар ол ону оттон нуһула үс бырыһыан онтон холобура эн ол бизнеһинэн иин дьарыктанар буоллаххына онтукан көрүҥүттэн эмиэ арыы улахан буолар. Сөп, сөп, аха. Отуонан бу академия. Гектарщика диэн баар буолбут эбит дии. Холобура, бу маны кэпсиир буоллахха, бу уопсай барыта тон куйаар ситимиттэн киһи көрөр били информацияны, онно 170 тыһыынча дуу барыта гектар бэриллибит. Договор түһэрсиллибит. Онтон быһа холоонтон түөрт гыммыт биирэ эрэ бас билиигэ ылбыт. Бу барытын дьоннор хайдах тугу туталларын, хайдах туһаналларын билбэттэр. Ол иһин олор Восточный экономический форум диэн буолбут дии. Ону дойдубут баһылыга президенэ Владимир Владимирович Путин кэлэ сылдьан чуолаан эппитэ. Бу программаны олоххо киллэрэргэ бу мээнэ хире биэрэн эрэ биһи буолбатах. Дьон туһанарыгар, туһанан масайдарын туһугар диэн. Онно то бу өссө этиэм этэ дьоннор бу тоҕо мээнэ оттон биэх сир босхо биэрэллэрий бу налог төлөтөөр аренда төлөтөөрү биэрэллэр дуу диэн токуйдууллар орохтор. Отон аһастыы ыйыталлар даҕаны ону этэбин бу атын Илин Россия илин эҥэр бу региона диэн буолар буолбут. Ону нэһилиэнньэтэ олох аҕыйах. Онно атын ити регионнартан биһиэхэ дьон көһөн кэллин, олохсуйдун диэн өйөөннөр бу маннык программаны оҥорбуттара. Ол холобура кэлэр манна дьиэ туттар буоллаҕына дальневосточнай ипотекалар эбэтэр субсидия, льгота ити ааспыт кэлэ диэн эмиэ кэпсээбитим. Оннук өйөбүл боҕото баар. Ол иһин бу маннык илин эҥэрбит бу хайдыахтаах диэн. Аны бу ону туһанан корпорация развития Дальнего Востока диэн Владивостокка тэрилтэ бар. Ото манна эмиэ Якутскайга филиаллара эмиэ бар. Ол иһинэн үрдээх улахан үлэ боҕото бара турар. Холобур, биһиэхэ манна биллибэтинэн онно арааһынай тэрилтэлэргэ налоговай льгота, пошлинаттан иһин босхоноллор, өйөбүл буҕата бара турар. Ону таһынан өссө государствоттан үбүлээһин эмиэ боҕо бара турар. Онно бу корпорация развития Дальнего Востока иһинэн бу программа үлэҕэ киирэригэр департамент бар. Бу департамеҥҥа биһи саха кыыһа Клавдия Александровна Петрова халайан үлэлии сылдьар. Инэн биһи олох сахабыт кыыһа маннык улахан тэрилтэҕэ күүскэ үлэлии сылдьарыттан киһи киэн туттар. Уонна биһиэхэ бу саха сирин бу гектарщиктарын бэйэлэрин дьонноро буоллахпыт. Ол иһин үрдээн өйүүр, сүбэлиир, инньэ гынан Тун аны бу Академия гектарщика диэн эмиэ кини салайан ыыта сылдьар. Бу манна уллаанна былырыын 25 сыллаахха төрдүс төгүлүн ыытыллыбыта. Бу 26 сылга хайын тон өссө хастаһан буолары биллэ илик, хаҥаттан буолуохтаах. Бу манна холобура 25 сыллаахха биһи бу үөрэммиппит. Ону хаха иһиттэн аҕыйахпыт баһылаах, уонча баһылаах. Манна туох диэн, холобура, балтараа тыһыынча заявка киирбититтэн 250 киһини үөрэтэн таһаардылар. Бу үрдээх дьоҥҥо туһалаах үөрэх диэхпин баҕарабын. Ону үөрэтээччилэрэ, преподавателлэрэ эмиэ бу өр сылларга үлэлээбит үлэһиттэр, ону таһынан бэйэлэрэ эмиэ бизнескэ барыта эмиэ үлэлээбит үрдээх опыттаах киһи аҥардас кинилэри кытта кэпсэтэн билиини эрэ ылбатах маннык туолу диэххэ заряд киһи ылар. Инньэ гынан бу программа үрдээх туһалаах холобура Мин тон бэйэм дачалаан киһи быһыытынан сэҥээрбитим диэн почвоведение диэн үөртүбүт. Ону холобура биһи сирбитин таларбытыгар карта көрөбүт, онно бу манан те кураанах иһир, суоллаах иһин диэн талабыт буолла. Ону дигэр ис иһэр киирдэххинэ уонна эн туох оҕуруот ордуххун баҕараҕын дуу, тугун аххын иһин барытын итини барытын киһи токкуйдаан ылдан наада. Холобура бу ким эрэ ханна эрэ сиргэ хатаан үүнээйи олордубат. Оннук ис-иһэ кирдэххинэ элбэх баайбыт. Уонна боростуой диэтэххиттэн бу киһи сиригэр тугу тутуон баҕарарын кытта хайдах төһө ханнык көрүҥү талары, сөпкө талары, аны эн холобура бизнеһинэн дьарыктаныаххын баара буоллаххына тугунан дьарыктаныаххын сөбүй, бу сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатыгар били сүөһү иититэ, сылгы иититэ, өттүнэн уонна туризм өттүтүн. үөрэттилэр. Уонна то креативная индустрия диэни эмиэ үөрэттилэр. Ону таһынан холобура бу киһи граннарга кыттар буоллаххына хайдах заявка биэрэри, ханна кыттыахха сөбүй, ханна төһөнү биэрэллэрий уонна холобура эн ол таларгар бизнеһин дьарыктанар буоллун да налогун ханнык көрүҥү талары уонна бу инникитин ороскуоткун хаччыын киирэрин төһө ото суоттуурга финансовай өттүн суоттуурга олоро үрдээх туһалаах уонна таһынан өссө бүлүү атын регионнары кытта эни барытын мындык Москваттан ото Россия барыта киирэн олорор. Эни арктическай гектардар эмиэ бааллар. Москва областарыгын основной ол ол төттөн элбэхтэр, то нэһилиэнньэтэ элбэх булла. Ону дьэ дьоннор холобура олор 450 миллиоҥҥа тиийэ инвестициялаах ин проекттардаахтар игин. Ол иһин сүрдээх киһиэхэ туһалыыр үөрэх. Оннук Владивостокка тиийэн оччо үөрэнэҕит итиннэ? О, битини куйаар хэммитимнэн онлайн диэн үөрэнэҕин. Холобура ити оннук Москва бириэмэтинэн хайыр буолан бу эбиттэн киэһэ түөттэн, биэстэн хаҕалаан киэһэ алска, тоҕуска ин дылы олох күүстээх үөрэх буолла. Оннук эбитти. Ото уонна бу холор Уһук Илиҥҥи гектар биһиэрэ иһирбитигэр буолбакка, бу Уһук Илиҥҥэ барытыгар ылыах. Барытыгар. Дьону холор арай манна мин ылбыппын, онтон атын Приморьеҕа чохолобура иҥин тиийэммит ылыахпытын сөп дуо? Ылыаххын сөп. Ханна баҕарар. Хааччахтаан суох. Холобур, Уһук Илиҥҥи регион буолла даҕаны бүтэр. Холобура, дьоннор сорохтор Сахалиҥҥа, Камчаткаҕа эйин ылаллар эбит, сорохтор оннук билэллэр эбит. Оттон ити Приморье ити туох эҥэрдэр ол дикиин элбэх ылаллар эбит. Сөп. Дьэ, кырдьык даҕаны олох турар эрэ сирин буолбакка, ноор буорун кытта көрөн ылыахха наада эбит дии. Дальневосточный гектарга здание туттарбар хас квадраттаах буолуохтааҕый? Оттон олорор дьиэ туттар буоллаххына, сүүрбэт өттөн кыра буолуохтаах. Сүүрбэт өттөн. Ону ол иһин бу көрүҥүн таларгар эмиэ ижиз диэн кэбистэххинэ, эн чуолаан бу олорор дьиэ сүүрбэт өттө кырата суох дьиэ тутуохтааххын. Сөп. Дорооболоруҥ, бу 3 гектар лесной фонд ылбытым. Тута иликпин, 2 сыл буола илик. Манна хайдах гынабыный, төннөрөбүн дуу эбэтэр тугу эрэ туһаныахха сөп дуо? Лесной фонд. Ити лесной фонд диэҥҥэ эмиэ көрүөххэ наада, эксплуатационный леса диэн дуу, защитный леса диэн дуу, ол көрүҥүттэн эмиэ тутулуктаах. Ону защитный леса бас билиигэ ылбаккын, арендаҕар хайын уонна бу туохха бизнескэ эрэ туһаныаххын сөп, придорожная кофеин диэн курдук. Онтон эксплуатационный диэн буолан уже олорор дьиэ тутуоххун сөп. Ити оннук хири талар үчүгэй, тоҕо диэтэргин онно ол личное подсобное хозяйство эбэтэр ижс диэҥин оннук талыаххын сөп. Оннуттан көрүҥ элбэх бултуурга ин диэн даҕаны талыаххын. Ото туттуоххун баара булаххына ол ЛПХ ижс диэн талыаххын наада. Уонна ити эппитин курдук вид разрешенного использования ол көрүҥүн бастаан туран талыаххын наада уһаппакка эрэ. Онтон өссө тыа иһигэр буллаҕына проект освоения лесов диэн оҥоруохтааххын ол кэнниттэн 6 ый буолан баран. Онтон ити 3 сыл буолан бараҥҥын ол декларация туттарыахтааххын төһө отон уһаттаххына төһө бу тугу оҥоро сылдьаргын онтон холобура икки аҥаар иһил иһигэр тугу ол туттуу буоллаххына эн бас билиигэр көрдүөххүн сөп. Сөп. Мин эмиэ налог туһунан ыйыппыттар. Оччоҕуна мин туох налогун төлүүбүн оччотугар диэн бу гектары бас билиигэ ылбыт буоллаххына итини улуус бүрүһүн чааһынай киһи төлүүр. Кадастровай сыанатыттан ол хылай үс диэбитчи. Ону киирэн били игрыҥҥа көрөр диэбиппиттэр. Госуслуганы хакастаан ылан босхо. Оччоҕуна бу гектары көҥүллэнэр ханнык баар ньыманы талыахха сөптө? Оннук туох даҕаны туга суох. Ото ол сирин көрүҥүттэн. Олор ол сельхоз сир диэн буоллаҕына ол эн эмиэ ханнык көрүҥү таларгын тоҕо диэн сүбэлэһиэххин наада. Эти кадары били защитные леса, эксплуатационные леса диэтин диэн кырдьык наһаа ымпыга наһаа элбэх эбит. Оннук ол иһин ити ыларгыт барытын сүбэлэһэн баран ылыахха наада. Уонна били куйаар хэтимигэр киирэн көрдөххүнэ ынырык элбэх ким барыта хоруйбут. Хорохото хымыйа Ону маны дьэ хантыкасар былыргы ким эрэ хантан эрэ айан хоруйар сымыйа сайтар кытта бааллар арахны. Один основной ити на Дальний Восток .рф диэн сайтка бар официальная информация уонна освой гектар .рф диэн. Сайт. Итилери көрүөххүн наада. Свой гектар уонна на Дальний Восток РФ. Инди. Ото биһиэхэ да Саха сиригэр уопсайынан төһө ылалларый бу уһук илиҥҥи региоҥҥа барытыгар буоллаҕа дии биһиги инники эбит дуу эбэтэр биһигэхэ ылыы кыра дуу Хүбү бес сыллаахха бастаан турабыт 6304 киһи сир ылла хүбү бес сыллаахха иннигинэн Приморьены ин хитэн турабыт иннигинэн холобур бу НБК көрдөрөр компаниятыгар оннук эмиэ иһитиннэриилэр туһалаабыттара буолуо диэн саныыбын. Буолуон да сөп дии. Оннук. Тоҕо гынан баран бу Уһук Илиҥҥи гектар ото кэпсэттэххэ олус киэҥ тиэмэ. Батта дии. Ол иһин отон эмиэ бу кэнники даҕаны өссө эмиэ ыҥырыахпыт. Бу уопсайынан дьоннор ыйыталлар аҕай. Уонна бу туох налог диэни эти үксүн ыйыталлар эбит. Сөп кырдьык аха өссө хатылыахха кадастровай сыанатыттан нуһулай үс бырыһыан чааһынай. Ити кырдьык мааҕын эмиэ хөпкө эппитин диэн, этон хөпкө буолуо да дьон маннык саныыр диэн ити бу налогунан ытаарылар диэннэр дии. Ол иһин ол эмиэ көстөр, эмиэ бу налог туһунан үгүстүк ыйыталлар эбит. Аха, махтанабын, бүгүн кэлэҥҥин эмиэ олус наадалаах, туһаллаах эһиэтиннэриилэри наар биһиэхэ кэпсиигин. Махтанабын, өссө даҕаны ыҥырыахпыт, кэлэ тураар. Күндү көрөөччүлэрбит эһи билигин кылгас угуйук кэнниттэн аны кэпсэтиэхпит. Элбэх кыбартыыралаах олорор дьиэлэргэ өрөмүөн, капитальнай өрөмүөн туһунан уонна бу капитальнай өрөмүөҥҥэ, төлөбүргэ кимҥэ ханнык категорияҕа чэпчэтии баарый, эһиги эмиэ ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын биһиэхэ социальнай ситимҥэ Макска. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Кэпсэтиигэ эһиги кыттыһаары гыннар буоллаххытына, биһиэхэ социальнай ситимҥэ Макска ыытаарын нүөмэрбит 8914 279 22 62. Элбэх квартиралаах олорор дьиэлэри өрөмүөннээһин тиһигэ диэн бу маннык дьиэлэри саҥардыы үлэтигэр анаммыт судаарыстыбаттан тэриллибит үбүлээһин механизма буолар. Бу хапытаалынай өрөмүөнү тэрийии оҥоруу оператордара Россия регионнарыгар барыларыгар бааллар. Онтон Саха сиригэр фонда тэриллибитэ 2013 сыллаахха. Онтон 2026 сыл тохсунньу ый түмүгүнэн бу программаҕа 3328 элбэх квартиралаах олорор дьиэ баар. Бу сыллар устата 1121 дьиэ өрөмүөннэннэ. Хас биирдии дьиэ регионнааҕы программа бигэргэтиллибит болдьоҕунан баран иһэр. Бүгүн биһиги капиталнай ремонт төлөбүрүн уонна төлөбүргэ чэпчэтиилэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олороллор Мария Васильевна Капитонова, Саха Республикатын элбэх квартиралаах олорор дьиэлэргэ капитальнай өрөмүөн пуондата коммерческайа суох тэрилтэ сүрүннүүр экэнэмииһэ. Үтүөкүнүнэн. Үтүөкүнүнэн. Онно Егор Егорович Павлов агентство субсидий судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтин дириэктэрин солбуйааччыта Егор Егорович үтүөкүнүнэн. Үтүөкүнүнэн. Дьэ бастакы ыйытыыбын Марияҕа биэриэхпин баҕарабын. Сэ бу тон фондаҕа бу элбэх квартиралаах олорор дьиэҕэ олорор дьонутун усунуос төлүөхтээхтэр дии. Аһа, бу кимнээх төлүөхтээхтэрий? Усунуоһу элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорор собственниктар бары төлүөхтээхтэр. Ол эбэтэр онно киирсэр жилой, ол аата квартиралар, нежилой помещениялар, ол эбэтэр буоллаҕына итиннэ киирсэллэр гараж, гаражтаах буоллахтарына төлүөхтээхтэр, кладовка, машина местолар баар буоллулар билигин аныгы дьиэлэргэ улахан дьиэлэргэ олор эмиэ төлүүр ый аайы төлүүр эбээһинэстээхтэр итинтикэйбит онус чыһылааҕылы төлүөхтээхпит ый аайы төлүүр эбээһинэспит сөп ол аата ааспыт ыйы ый уон күнүгэр диэри да уон күнүгэр диэри төлүөхтээхпит онтон бу кулун тутар ыйтан хаҥаһы куон киирээри турар итинтикэйбит уон бэһис чыһылааҕылы уһаан биэрэр ол эбэтэр февраль ыйбытын 15 маркалы төлүөхпүтүн сөп. Уонна түгэнинэн туһанан баһарын биэрэхпин баҕарабын элбэх баай киһи декабрьга биһиги акция прощенный дни ыыппыппыт сөп. Онно ахсынньыга. Онно икки ыйдааҕы начисление туруорбуппут. Ол эбэтэр сэтинньи уонна ахсынньы ыйдары. Ону сорох дьоннор биһиги икки ыйдааҕы төлөбүрү төлөөбүппүт уонна январь ыйы кытта төлөөбүппүт дии саныыллар эбит. Наһаа элбэх обращение кэллэ, звонок бөҕөтө, электронный почтаҕа эмиэ тын. Туохпутугар сайтпытыгар эмиэ элбэх обращение киирдэ. Онон ити тоһоҕолоон быһааран биэриэхпин баҕарабын. Икки ыйдааҕытыгытын ол аата сэтинньи уонна ахсынньы ыйдары төлөөбүттэр. Билигин олунньуга тохсунньу ыйбытын төлүөхтээхпит. Онтон кулун тутарга кулун тутар 15-игэр дылы бу олунньубутун төлүүр буолла. 5 күн эбиллэн биэрэр. 5 күн эбиллэн биэрэр. Аха. Вот эти усунуос буллаҕына араас араастык ааҕыллар эбитчи итини быһааран биэриэн дуу? Тарифпыт тарифпыт буоллаҕына 2014 сыллаахтан 24 сыллаахха дылы таас, мас дьиэ, лииптээх, лиибэ суох диэн арахсыбыта сөп. Билигин буоллаҕына 25 сылтан дьиэ гаастаах, гааһа суох диэн эбии киирэн биэрбитэ. Ол эбэтэр дьиэбит буоллаҕына гаастаах буоллаҕына соответственно тарифпыт арый үрдүк буолар. Ити даннайдары биһиэхэ администрациялар биэрэллэр. Холобура, сыыһа киирбит киириилэр баар буоллахтарына, кэлэн заявление суруйуохтарын наада. Биһиэхэ офиспытыгар Чапалова 32 диэн кэлэннэр эбии дөкүмүөнү илдьэ кэлэннэр холобура перерасчет оҥотторуохтарын сөп. Сыыһа киирбит түгэнигэр. Холобура, гааһа дьиэбэр гаастаах тариф турар буоллаҕына. Отон арай ханнык эрэ төрүөтүнэн бу киһи сатаан төлөөбөккө элбэх баайы иэһиҥин мунньубут буоллаҕына, дьэ хайдах аахсыһыан сөбүй? Туох эрэ ньыма баар дуо? Иэстээх дьоннор элбэхтэр, гынан баран бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ дьоннор собственниктар финансовый грамотный, финансовый грамотный оҕус буолбуттар эп. То иэстээхтэр, конечно, бааллар, элбэхтэр. Олору кытта юридическай отделбыт үлэлиир, суут нөҥүө туохтаан ылаллар. Тотон суут нөҥүө төлөтөллөр. Ирдээн ылаллар. Суут нөҥүө төлөтөллөр, онтуктара наһаа улахан хааччахтаналлар. Граница таһыгар кыайан тахсыбаттар, иҥин да элбэх буоллаҕа дии. Онтон биһиэхэ буоллаҕына именно оплаталарын холобура разы кыайан төлөөбөт буоллахтар түгэннэригэр биһиги реструктуризация долга диэн оҥоробут сөп. Ол аата график оҥорон биэрэбит. Туһунан маннык бэйэлэригэр сөп онтугайдарын ол графигынан ый аайы төлүөхтээхтэр. Оччоҕуна эбии пеня ааҕыллыбат. Оччотугар. Оннук оҥоттороору гынар дьоннор хайдах кэлэллэр дуу Биһиэхэ Чапалова 32 офиска кэлэн документарын кэлэннэр онно төлүөхтөрүн сөп, суруйуохтарын сөп заявленияларын эбэтэр сайтпыт нөҥүө fondkr.ru диэн сайт нөҥүө оставить заявление диэн баар онно эмиэ хайыахха сөп, хаалларыахха сөп. Сөп. Аха, көрөөччүлэрбит ыйыталлар сөп. Дорооболоруҥ бу Орджоникидзе 37 дьиэттэн суруйабын капитальный ремонт хаһан оҥоһулларый? Ити информацияны хантан билиэххэ сөбүй диэбиттэр. Орджоникидзе 37 диэн. Хаһан дьиэҕит хаһан ремоҥҥа турарын, тугу былааннанарын, туох оҥоһуллуохтааҕын барытын ити сайт нөҥүө ити fondkr.ru Өссө хатылыахха fondkr.ru диэн сайт нөҥүө .ru диэн киирэн онно анал кнопка бар. Онно киирэн көрүөхтөрүн сөп эбэтэр обращение курдук кэлэннэр эмиэ суруйуохтарын сөп. Фонд кыр диэн ити омуктуу тыл букваларынан суруллар. Омуктуу букваларынан официальный сайт. Хөп. Аха. Кап ээ бу миэх капремонт мин дьиэбэр хаһан буоларын хайдах билэбиний диэн эмиэ то эмиэ маарыҥныыр буоллаа дии. Сайт нөҥүө билиэхтэрин сөп эбэтэр ол офиспытыгар кэлэннэр билсиэхтэрин сөп. Фонд кыр Фондкр.ру диэн. Онно чоҕуна дьиэтин аадырыһын Дьиэтин аадырыһын уруйан биэрэр, аха онно тахсан кэлэр. Хаһан туох өрөмүөннэниэхтээх барыта тахсан кэлэр. Сөп. Аха. Онтон Егор Егорович, бу капремонт усунуоһугар льгота диэн баар дуо? Ити эппиттэрин курдук бу капитальный ремонт узнуоһа буолла ыйдааҥы ирдэбиллээх төлөбүр буолар. Онуоха судаарыстыба нэһилиэнньэ ити төлөбүргэ хаамай ыарахаттары көрсөр араҥатыгар аҕа саастаах дьоҥҥо үлэлээбэт, соҕотох олорор, бу элбэх квартиралаах дьиэ хаһаайыттарыгар бу чэпчэтии компенсация курдук көрүллэр. Ол аата сэттэ уонтан аҕыс саастарыгар дылы ыйдааҥы төлөбүрдэрин биэһин барыһын төннөрүөн сөп, онтон 80 саастарыгар дылы үөһэ дьоннорго 100% төннөрүөн сөп. Аха. Ол аата аҕыс туолбут дьоннор олох төлөөбөттөр буоллаа дии. Отондук 100% ылыктар. 100% уонна сэттэ уоннарыттан аҕыс диэри биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии. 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 Ол аата ыйдааҕы туохтарын ол көҕүрэтэн туран төлүүллэр. Ыйдааҕы начислениелар. Ол аата кинилэр төлөөрү гыннахтарына номнуо бу аҥардаммыт сумма кэлэр буоллаа дии. Оннук. Бу заявление автоматически ананар буолбатах эп. Хин бир бастыы харды бэйэҕиттэн ирдэнэр. Холобур ити эппит условияҕа эппиттиир буоллаххытына заявление биэриэххитин наада. Сөп. Онтон арай холор бу дьэ холобурдаан эттэххэ баҕар бүгүн саҥа истибит үһүсэ биһиги биэрибититтэн уонна отон ол аата бырааптаах буоллаҕа дии. Ону чоҕуну бу кини бу кэнники ыйдарын аахсан ылыан сөп дуо? Заявление билигин туттубакка сырыттаҕа дии. Заявление биэрдэҕинэ буолла үс инньээҥи сыллары көрөбүт. Холобур ити үс сыл инньээҥини көрөбүт. Холобур ити бириэмэҕэ ити условия эппиттиир буоллахха ити үс сылы быһа төлөөбүт компенсация кээмэйин чааһыгар бу компенсациялыахтарын син. Оччоҕуна киниэхэ ол компенсацията хаччынан кэлэр дуу эбэтэр кини олохтоону били төлөөбөт буолар дуу бу холобура үс сыллааҕын. Бу компенсация хаччыта буолла киниэхэ бу заявительгэ лицевой счетка бэйэтигэр түспэт хэп. Бу фонд капитальный ремонта ити быһаччы барар. Ол аата ити эппитэрин курдук ити ыйдааҥҥы квитанцияҕа кинилэр ыйдааҥҥы капремонт усунуостара холобур хэт уонтан аҕуһан хаастарыгар дылы биэһэн барыһын начисление курдук көстөр. Онтон аҕуһаннарын аасып буллаҕына нулевой курдук көстөр. Онно өссө этиэм этэ ити заявлениены биирдэ эрэ биэрэллэр. Биирдэ биэрдилэр, онтон ити үс сыл көрдүбүт, компенсация кинилэргэ ааҕылыннаҕына, аныскы ыйдарыгар эмиэ автоматически ааҕыллан бара тур. Заявление кинилэртэн уже иккистээн көрдөөбөппүт даҕаны, ылбаппыт даҕаны. Оннук туох да уларыы киирбэтэҕинэ, киниэхэ холобур ол дьиэлэригэр атын киһи пропискаламматаҕына игин ый аайы ол капремонга бара турар. Онтон ити хайабылыанньаны эмиэ били холор интернетинэн иин ыытар буоллаҕа дии. Онтон холор интернета иин суох буоллаҕына хатаан чэ туттубат иин буоллаҕына. Бу чэпчэтии ити эпидем курдук аҕа дьоннорго интернеттаах буоллахтарына ити хаһан баҕарар хантан баҕарар госуслуги нөҥүө ыытыахтарын син заявление. Онтон интернеттэр суох буоллаҕына мои документы киин нөҥүө биэриэхтэрин наада заявление. Заявление биэрэллэригэр бэйэлэригэр паспордара баар буолуохтаах. Онтон атын тэрилтэлэргэ баар докумуоннары, холобур, биһи бэйэбит электронно тустаах тэрилтэлэртэн көрдөөн ылабыт. Чоҕуна эһиэхэ паспордаах эрэ тиийиэн сөп дии. Это туохха мои документы элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ. Да, оннук. Сөп. Онтон бу сайабылыанньа төһө өр көрүллэрий, төһө өр кэтэһиэн нааданый бу хоруйу? Тоҕус күнүк. 9 хонук көрүллэр. Ити бириэмэ эппитим курдук ити тустаах тэрилтэлэргэ запрос ыытабыт, ол хоруйдарын кэтэһэбит. Уонна 9 күнүнэн биһиэхэ уже быһаарыы бу компенсация ылалларын ылбаттарын билиэхтэрин син буолар. Ону таһынан биһиэхэ өссө горячая линия өҥөтө үлэлиир. Боппуруостаах буолуохтарына үлэ чааһын бириэмэтигэр 88 8 102 570 нүөмэринэн боппуруостарыгар толору эппиэт ылыахтарын сөп. Сөп аха. Ити телефон эмиэ экраммытыгар көстөр, онтон дьоннор эмиэ көрөн ыйытыахтарын сөп дии. Туох ыйытыы киирбит сөп. Многодетнайынан 30% субсидия төлүүллэр. Онтубун октябрь ыйга документ биэрбитим даҕаны аахпаттар, саҥаттан документ биэрдэхпинэ перерасчет оҥороллор дуо? Саамай тымныы элбэҕи төлөөбүт ыйдарым төлөммөккө хаалла диэбиттэр. 30 бырыһыаннаах субсидия төлүүллэр. Октябрь ыйга документ биэрбитим да аахпаттар диэбиттэр. Эти ари атын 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 ити буолла многодетный ыалларга үстэн элбэх оҕолоох ыалларга 30 бырыһыаннаах скидка диэн льгота диэн сөп. Ити буоллаҕына капитальный ремонттан ураты өссө атын өҥөлөргө эмиэ барыларыгар көрүллэр. Ити заявлениетын октябрьга биэрбит буоллаҕына ити эппит нүөмэрбэр эрийэн билсиэхтэрин син. Ааҕыллыахтаах этэ. Эбэтэр ааҕыллыбатах буоллаҕына, ол это ити льгота эмиэ условиялардаах бэйэтэ. Онно хайдах эти условия эппиэттээх буоллахтарына эти госуслуги нөҥүө биэрбит буоллахтарына личный кабинеттара киирэн көрүөхтэрин наада. Решение онно ааҕыллыбытын ааҕыллыбатаҕын, ааҕыллыбатах буоллаҕына тоҕо ааҕыллыбатаҕын да дьэ барыта толору хорук бар. 70 сааһын ааспыт үлэлээбэт квартираны бас билээччи буолар киһиэхэ чэпчэтии көрүллэр. Арай соҕотох ол эрээри икки квартиралаах буоллаҕына иккиэннэригэр чэпчэтии көрүллэр дуо? Биир дьиэлэригэр. Ити постоянный пропискалаах дьиэтигэр эрэ ылар. Икки квартиралаах буоллаҕына иһин биир биир эрэ хайа эрэ дьиэтигэр пропискалаах буолар, ол дьиэтигэр бу компенсация көрүллэр. Это эбиэм этэ ити эпики курдук соҕотох олорор үлэлээбэт аҕаһастаах киһи дии. Холор кинини кытта эмиэ пенсия хаастаах киһи эбэтэр бастакы иккис группа инбэлииттээх киһи бииргэ олорор буолуохтарына ити компенсация эмиэ хапсыахтарын син буолар. Только соҕотох олорор эрэ диэн буолбатах. Эпаха. Отон оччоҕуна холоро эһэтти уоннаах эбэтэр аҕа уоннаах киһи дьонун кытта олорор буолла киниэхэ ааҕыллыбат буоллаа да? Именно соҕотох олорор үлэлээбэт собственникка. Хөп. Аха, мин дьиэбин атыылаары гынабын, онно фондаттан справка эмиэ наада дуо? Олортон иэһэ суох диэн справка. Атын мин эппиттиирим буолуо дии. Итиннэ при купли-продаже да эбэһээт билигин нотариустар, риэлтордар справка көрдүүллэр иэһэ суох диэн. Ону буоллаҕына эмиэ через электронную почту ылыахха сөп, эбэтэр биһиэхэ ол офиска кэлэн ылыахтарын сөп. Потому что эти иэстэрэ иэстээх квартиралары атыыласпыт буоллахтарына 105 ахсыс статьянан жилищный кодексынан собственникка саҥа собственникка көһөр иэһэ. Ол иһин эбэһээт справка көрдүүлэрин ирдиибит. Кэлэн ылыахтарын улаата өһөттүү? Кэлэн ылыахтарын наада. Аха. Дорооболоруҥ бу хэттэ уонун туолбут саастаах киһиэхэ скидка көрүллэр. Квартира кини аатыгар буолуохтаах дуо? Эбэтэр прописка эрэ ирдэнэр дуо? Эрдэ эппитим курдук, квартира кини аатыгар баар буолуохтаах. Хайаан даҕаны бас билээччи Бас билээччи, пропискалаах буолуохтаах ол дьиэҕэ. Аха. Хөп. Аха, 70 сааспын ааспытым. Хоту улуустан көһөн кэлэн бас билэр квартирабар олоробун. Хоту улуус пропискатын сүтэримээри пропискам манна суох диэбит сөп. Временная прописка оҥордохпуна чэпчэтиинэн туһаныахпын сөп дуо диэбит. Временный пропискалаах. Ол гынан баран бас билээччи буоллаҕа дии кини. Это бу биһиэхэ бу федеральнай быраабылалар. Онно олох чопчу оһорулла сылдьар. Дьиэ хаһаайына буолуохтаах уонна пропискалаах буолуохтаах диэн постоянный. Постоянный. Оо, оччоҕуна хомойуох иһин хапсыбат буоллаҕа дии. Сөп. Аха, заявление ханна куоракка эрэ суруйабыт дуо, биһиги бу улуустан ыйытабыт диэбиттэр. Аты эппитим курдук интернекка госуслуги портал нөҥүө заявление хантан баҕарар ханнык баар улуустан ыытыаххытын син. Эбэтэр ол райоҥҥа баар мои документы кииҥҥэ эмиэ тиийэн биэриэххитин син. Эппитим курдук элбэх квартиралаах дьиэҕэ онно олорор буоллаххытына пропискалаах буоллаххытына. Пропискалаах буолуохтаах уонна бас билээччи буолуохтаах буоллаа дии. Аха. Бу заявление многодетнай ыалларга скидка диэн баар дуо диэбиттэр. Многодетнайдарга скидка Льгота. Ити отут барыһыаннаах льгота. Ити льгота туһунан кэпсээтэххинэ ити туох баар жилищнай, туох баар коммунальнай өҥөлөргө өскөтүн иһи оҕолоргут 18 саастарын туола илик буоллахтарына эбэтэр сүбэ үстэригэр дылы үөрэххэ үөрэнэр буоллахтарына армия улууспалар буоллахтарына ити льготаҕа хапсыахтарын син буолар. Онно эмиэ бэйэтэ туспа условиялардаах. Госуслуги нөҥүө биэрэллэр заявление эбэтэр эппитим курдук мои документы. Бу өҥө уратыта диэн ити льготаны аныырга биһи доходтарын көрбөппүт. Холо эһиэхэ многодетный статус баар буоллаҕына ити өҥөнү ылар буолаҕыт. Аа, сөп сөп. 12 ааспыт ыйга ортотунан төһөнү бараабыккытын ыйдааҥҥыта таһааран онтон 30 бырыһыанын эһиэхэ счеккутугар түһэр буолар. Только ити льгота буоллаҕына атын өҥөлөр ыларгытыгар холобур дохуотта учуоттуур эмиэ өҥөлөр бааллар Минтруд нөҥүө игин онно как дохуот курдук ааҕыллар. Сөп аха. Биһи кэпсэтэр бириэмэбит бүттэ, ол гынан баран эмиэ ыйытыылар бааллар эбит, ол гынан баран оттон онно оттон бириэмэбит бүппүтүнэн оттон махтанабын эһиэхэ Мария Васильевна Егор Егорович кэлэн эмиэ оттон дьоҥҥо бу олус туһалаах информацияны тиэрдибиккитигэр. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ угуйук кэнниттэн аны саа-саадах туһунан, бас билии туһунан уонна докумуоннарын туһунан кэпсэтиэхпит. Эһиги Макс сыһыарыыга биһиэхэ ыйытыыларгытын ыытаарын. Үүммүт сылга араас пособиелар, ийэ хапытаала индексацияланаллар үрдээбиттэрэ, ол туһунан билиһиннэриэм. Элбэх оҕолоох кыра дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ оскуолаҕа киирэргэ сыллааҕы төлөбүр 4 086 солкуобай буолла. Хат дьахтарга биирдэ төлөнөр босуобуйа дохуотуттан көрөн бастакы зонаҕа 18 тыһыынча 2 мөһөөх 35 солкуобай буолла. Хүрбэ 7 тыһыынча 3 мөһөөх 5 уонна 36 тыһыынча 471 солкуобай буолла. Иккис зонаҕа 15 тыһыынча 2 мөһөөх 74, сүүрбэ 2 тыһыынча 911 уонна 30 тыһыынча 5 мөһөөх Йордан солкуобай буолла. Үһүс, онтон салҕыы оҕо төрөөтөҕүнэ дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэтээҕи ийэ хапытаала 316 тыһыынча 2 мөһөөх солкуобай буолла. 2 022 сылтан 2 027 сылга диэри төрөөбүт уонна төрүүр оҕолорго үйэ оҕолоро тустаах хапытаал 116 тыһыынча сэттэ мөһөх биэһин алта хоккубай. Бастакы оҕоҕо төлөнөр хаччы бастакы зонаҕа 64 тыһыынча 9 мөһөх 12, уонна иккис зонаҕа олорооччуларга биэһин 4 тыһыынча 3 мөһөх 70 хоккубай. Сүрбэ биэс саастарын туола илик бастакыларын ыал буолар дьоҥҥо биирдэ биэһин тыһыынча солкуобай төлөнөр. Төрүөҕүттэн 17 сааһыгар диэри оҕолоохторго дохуотуттан көрөн төлөнөр биир кэлим босуобуйа бастакы зонаҕа олорооччуларга 16 тыһыынча 2 мөһөөх 28 солкуобай, 24 тыһыынча 3 мөһөөх 42 уонна 32 тыһыынча 456 солкуобай. Иккис зонаҕа олорооччуларга 13 тыһыынча 5 мөһөөх 92, 20 тыһыынча 388 уонна 27 тыһыынча 185 солкуобай. Үс сааһын туола илик оҕолоохторго ийэ хапытаалыттан кыра дохуоттаахтарга биирдэ бэриллэр төлөбүр бастакы зонаҕа 32 тыһыынча 456, иккис зонаҕа олорооччуларга 27 тыһыынча 185 солкуобай. Өрөгүйүөннээҕи ийэ хапытаала 2 тыһыынча 19 сыллаахха төрөөбүттэргэ 207 тыһыынча 80, 2 тыһыынча сүүрбэ сылтан төрөөбүттэргэ 273 тыһыынча 648 солкуобай. Сыл аайы олунньу маҥнайгы күнүттэн индексацияланар. Онтон биһиги биэриибит үһүс түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит бу саа-саадах бас билиитин, докумуоннарын туһунан. Ото дьэ бу саас тыына кыралаан биллэн истэҕин аайы саха киһитэ оттон иһигэр сэмээр үөрээхтиир, бу бултуу сылдьарын саныыр, саатын бэлэмнэнэр, ото уонна ону кытта саатын докумуонун оттон эмиэ санаан бэлэмниир кыралаан. Бүгүн дьэ ыалдьыппытын көрсүөххэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Сергей Васильевич Никитин, Российскай Федерация Росгвардиятын лицензияны көҥүлү биэрэр Дьокуускай куораттааҕы уонна Жатайдааҕы салаатын салайааччытын солбуйааччыта, полиция майора Сергей Васильевич үтүө күнүнэн. Үтүө күннэр. Ити эппиппит курдук ти билигин дьон оттон иһин саатын докумуонун оттон иһин бэрийэн эрдэҕэ дии. Билигин бу дьэ туох быраабылалар баалларый сааны бас билээччигэ уоннаттан уларыйыылар бу сокуоҥҥа киирдэ. Ото бу хаам элбэх уларыйыылар бу иккитинчи сүүрбэ биир сыл сүүрбэкки сылга киирбиттэрэ. Бу буоллаҕынан бу холобур туох диэн сааны итирик туктаах дьыл киһи хата лишение барар диэбит курдук ити то административнай эппитинэскэ тардылыннаҕына административный арест административный арест баллара. Оннукка тардылынна даҕаны бу аата икки сылга быһыллар диэн ол ити биир сүүрбэкки сыллар кэлиптэрэ. Оттон бүтэһик изменение бу быйыл буоллаҕынан туох первое туохха январьтан госпошлина улаатта. Ол курдук 316 федеральный законнолоххо киирдэ. Онно буоллаҕына ити госпошлина урут биэс мэһэ кэбит буоллаҕына ити разрешение киэнэ бүтүн биир тыһыынча буолбута. Оттон да, оттон лицензия буоллаҕына икки тыһыынча эбит ити буоллаҕына билигин биэс тыһыынча. Оттон бу манна барылара үрдээбитэ эмиэ бу закоҥҥа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биохан Брянский калаахтар уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар өскөтүн кинилэр бу традиционно бу тыа хаһаайыстыбатынан бу таба иитинэн дьарыктанар буоллахтарынан иҥин олор сирдэригэр үлэлиир буоллахтарынан кинилэргэ ол биохан Брянский көрдөр бу хаан бүтэбик уларыйыы уонна бу 14 декабрьга киирбитэ 464 федеральный закон диэн онно туох бу спортивный хаалаах спортсменнарга анаан үчүн киирдэ. Онно бол бу спортсменнар спортивный хааннан өскөтүн оҕус билеттээх буоллахтарынан бу ол жаһааннар бултуохтарын эптиэн имени киирдэ. Ол сааларынан да? Онто ол спортивный хааннан именно ол охот билеттээх буоллахтарынан. Бу хаами билиһиктэр ити имени. Аха, жаттан. Профилактика үлэтигэр киирдэххэ дии, бу маннык үлэни эһиги өтө күүскэ ыытаҕыт эбит да. Онтон Дьокуускай куорат территориятыгар билигин дьэ ордук ханнык кэһиилэр баалларый уонна саа төһө былдьанна, иһин оннук статистиканы оҥорор буолуохтааххыт. Оттон оҥоробут былырыыҥҥы сыл түгүнэн, түмүгүнэн уопсайынан 2524 саа ылбыппыт. Үксүн оттон туох дьоннор Бу эппитим курдук бу итирик туруктаах массыына олороллор, полиция ирдэбилин толорботтор. Уонна оттон бу уголовнай дьыалана дьыала бу хайыыр буоланнар оттон кинилэргэ тэриллэр тэриллии дьоннорго бу уонна ити бээлэр бу бириэмэ ити кэмигэр уһаппатах дьоннор кинилэрэ. Бу сокуон ирдэбилинэн буоллаҕынан хаатын көҥүлүн хойутаабыта биир ый баарынан уһатыахтаах кини. Уонна оттон бу эрдэ эмиэ уһатан эп, алта да биэс ый баарынан уһатар Ол туһунан сокуонунан бобуллубат. Кини ол элбэх хаалаахты буоллаҕына барытын биир суругунан эмиэ отторуга. Но ол сокуон ирдииринэн хаама хойутаабыта биир ый баарынан диэн этэ. Уонна иккис буоллаҕынан ол атуахтар дьоннор бу пропискаларынан олортулар дии. Сокуонунан буоллаҕына место жительства это паспорга штамп. Хинттеринэн уларыйар түгэнигэр иккин диэри разрешениеларын переоформи гынахтаахтар. Уонна үһүс нарушение буоллаҕына туохтар два и более административных правонарушений диэн Манна буоллаҕына административное правонарушение предусматривающее туох диэннэр по 19 и 20 главе диэннэр 19 глава онно буоллаҕынан киирэллэр бу өссө тоҕустаан төрүтэн икки нарушение буоллаҕына ол биир манна ол паспорт уларытаһан не вовремя киирэр автотранспорт уларытаһан били учуокка вовремя турбатах буоллаххын кэмигэр били учуокка турбакка хаалла онно биир правонарушение буолбатах икки правонарушение эбии бар буоллаҕынан диэн ити туох биир правонарушение туохтаҕына буолбат. Ото иһин биир туох баайы кутталлаах баайы Оттон паспорбун баҕар көрбөккө сылдьаммын иһин куоттаран кэбистэхпинэ дии. Оттон вот именно көрүөххэ наада. Бу хаалаах киһи саа көнүн үөрэтиэхтээх. Олор була массыыналаах киһи массыына суол быраабылатын барын билэр дии. Холобур киниэхэ бу ГАИ сотрудниктара бу маннык уларыйда диэн кэпсээн биэрбэттэр. Ол иһин ити салах киһи хаа көнүн бэйэтэ үөрэтиэхтээх. Олор киирбитин бэйэтэ билиэхтээх. Ото иһин дьон билигин иһин то билэ көрө сатыыр буоллаа дии иһин оттон былырыыҥҥыга иҥин холоотоххо оннук бу сааны саа быраабылаларын кэһии кыччыыр дуу, элбиир дуу хайдаай? Оттон саа быраабыларын кэһии биир элбии турар. Тоҕо диэтэххэ бу туох былырыыҥҥытааҕар административнай бу хаакуна киһи үсүһүнэн элбээтэ. Үллэрэ аһыллааҥы түмүк көрдөрөн бу былырыыҥҥытын хайаан көрдөххө үсүстэн маҕа элбэх биир элбиир. Дьон оттон иһин эрдэ кэлэ сатыыр буолла, профилактика эмиэ барар. Оннук. Онтон бу сааннан буруй оҥоруу аччаата диэх барабын. Бу дьоннор иһин туохтар бэйэлэрин иһин көрө сылдьаллар битэшке. Буруй оҥоруу, буруй оҥоруутун биир эмкин тэҥҥэ таххар буолла урут ол ый айын буолар да буоллаҕына билигин оннук. Ото дьэ бу сезона то чугаһаатар чугаһаан иһэр дии олох аҕыйах ый хааллаҕа дии ону бу саалаах киһи тасааны бас билээччи киһи хокуону быраабылалары тутуспат кэспэт туһугар тугу билиэхтээҕий? Тугу билиэхтээх диэн. Ото бу хаакы университеттаах уонна буоллаҕына хаатын туох харыстыахтаах, харыстаан дьайдьахтаах. Атын киһиэхэ биэриэх уохтаах. Хиэпэтин күлүүһүн бэйэтэ эрэ дьайдьахтаах. Бу кэргэнигэр оҕолоругар эмиэ суох буолуохтаах. Бэйэтэ эрэ бас билиэхтээх бу. Бу өскөтүн кини күлүүһүн кэргэн ылар түгэнигэр, ол аата бу уонна административная ответственность нарушение правил хранения диэн буолар. Административный ответственностька тардыллар. Онно атын Алаах киһи хаатын көҥүлүн көрө сылдьыахтаах. Онно медхамыһыйатын көрүөхтээх. Бу медхамыһыйа буоллаҕынан, өскөтүн кини разрешениелаах хаҕа көҥүллээх буоллаҕынан, медхамыһыйа биэс сыл хайыыр болдьохтоох. Бу биэс сыл иһигэр кини эбии хаа ылар буоллаҕынан, медхамыһыйа хос-хос барбат. Барбат да. Барбат аа. Бу биэс сылы быһа барбат. Биэс сылы барбат. Ол иһин ити кини хаатын көҥүлүн уонна медхамыһыйатын көрө сылдьыахтаах. Өскөтүн ити туох федеральный закон оҥоһулла дьэр 26 статьяҕа онно. Аннулирование диэн саа көҥүлэ ханнык көрүҥнэргэ туох иһин аннулизма болдьоҕо быһыллан эбит диэн. Онно буоллаҕына ити ити медкомиссия туох билиитин сылдьар. Ол диэтэх бу медкомиссиятын 5 сыл вовремя барбатах киһи кэмнээх болдьоҕор хаатын көҥүлэ быһыллар диэн. Өскөтүн онтон ол хаатын көҥүлэ ол төһө даҕаны ол өссө суруктааҕын иһин холобур бу бу ыйыл бу балаҕан ыйын 25 күнүгэр быйыл болдьоҕо буолла дии. Но билигин математический хоруга бүп буолан хаата көҥүлэ быһыллыан эп. Быһыллар даҕаны ити окуон ирдэбинэн федеральный законҥа. Отон докумуоннарга киирдэххэ кини туох докумуоннарын илдьэ сылдьыахтааҕый? Кини оттон паспорын дьайдьахтаах. Саатын докумуонун Хаатын докумуонун көҥүлүн буллаа дии. Бултууругар буоллаҕына ол охот билет. Уонна бу бултуур иһигэр анаан бултуур иһигэр туга лицензията ити туохтар айылҕа харыстабыл министерствоттан ылаллар. Онно бу именно ол тоҕусто именно бу анаммыт эриэһэри бултуохтаах. Буоллаҕына бу холобур Ньурбаҕа билеттээх бу лицензиялаах буоллаҕына бу Хаҥаласка иһин дьоптоох. Оттон бу бэйэтэ тоҕо анаммыт эриэһигэр бултуохтаах. Оччоҕуна кини улуус улууһунан бэриллэр буоллаа дии бу Ат ити улууһунан бэриллэр аха. Онтон бу атын туохха ол хаалаах атын булт учаастагар сылдьар буоллаҕына эмиэ ити закон об охоте бар. Отол биһиэхэ сыана бараар ол закон об охоте диэн туох нахождение с оружием приравнивается к охоте диэн. Биир бултуу дьэ курдук ол иһин ити именно анаммыт эрэһигэр лицензиялаах дьахтаах. Онно хаатын дьахтаах. Онно хаатын дьарыгар буоллаҕынан ботуруона суох буолуохтаах хаатыгар бу туох бириэмэтигэр бу айанныыр бириэмэтигэр уонна аата чоколга дьэр буолуохтаах. Онтон бу бултуур иһигэр кэлэн баран уже бултаан хаалаатаҕынан уже ойуурга банаммыт ири кирдээнэн уже бу тугун уже ботурон атаһаатын чоколтон хостоон уже ботурон ииттен хэп. Хэп. Ити медосмотр туһунан ити эттин дьону үгүс дьоннор ити холорча сааларыгар көҥүллээхтэр, онтон медосмотр буола били умун умнан кээһэн барбатыбыт дииллэр дии. Итини ханатыахайын оччоҕуна ити кини 5 сыл көҥүллээх буллаҕына бу медосмотрун хаһан барбыт буолуохтааҕый? 5 сыл көҥүллээх буллаҕына ол бу медосмотрун хоруга болдьоҕо маала аһыан иннинэ уже баран аҕалыахтаах. Бу 231 федеральный закон киирбитэ, бу биир сыллаах киирбитэ. Урут өскөтүн буоллаҕына бу ханнык баҕара балыыһаҕа психиатр, нарколог баар балыыһатыгар барар эбит буоллахтарынан бу сокуон именно бу туох диэн муниципальнай государственнай имит учреждениеларга эрэ барыахтаахтар диэн итини эбэһээтинэй туох ирдэбил курдук киллэрбитэ. Ол иһин бу чукутка куораппытыгар буоллаҕынан туохха баар ити Михаил Николаев автотуха ярындыга бар. Маннара дьукскор коннора бараллар. Сөп. Оччоҕуна бу кини саатын көҥүлүн кытта бу медосмотр эмиэ бүппэтэх буолуохтаах буоллаа дии. Саатын кытта докумуонун кытта биир болдьохтоох буолуохтаах. Аттан ааһа илик буолуохтаах. Чугас онтон туохтара дааталара тэҥ оҕус буолуохтаах чугас-чугас. Уһун буолуон сөп, ол гынан баран кылгас буолбат буоллаа дии. Аха. Сөп. Көрөөччүбүт ыйытар сөп. Дорооболур мин охот билет ылбытым. Ону саа ылыахпын баҕарабын. Онно туох докумуон, туох хамсаныы нааданый? Эбиитин сүрэх ыарыылаах инфарктыы сылдьыбыт буоллахпына сааҕа көҥүл ылыахпын сөп дуо? Сиһилии баһаалыста кэпсээн диэбиттэр. Аха. Туох Бу манна охот билиэттээх эбит. Охот билиэтин ылбыт. Онтон буоллаҕынан кини ол сүрэҕинэн дьэр буоллаҕына бастаан мит хамыйааһынна да баран көрдүн. Тоҕо диэтэххинэ кинилэри бу сүрэҕи ыалдьар дьоннор күүстээх эми эмтэннэрэ. Онно буоллан ити анализ туттараларыгар ол эмтэри көрдөрүн эп. Оччоҕуна ити көҥүл биэри биэри уохтарын эмиэ эп. Бу маннык противопоказание медицинскэй бар, кини хааламмат диэн эмиэ бар. Ол иһин бастаан аан бастаан микамыйа бардын. Онтон онтун итиҥҥэ аастаҕынан туох үөрэх бар бу Дьокуускай куоракка биһиэхэ үс организация бар, государственный чааһынай тэрилтэлэр. Ол курдук безопасность Бестужев Мурнинского бар, Эркин бар, туохха Лермонтов Кричанский рынок кутара уонна Петровского туох диэн бар, Моневр диэн бар. Бу тэрилтэлэргэ кэлэҕит, бэйэҕит билсэҕит, они два гиска бара бааллар. Ону үөрэнэҕит, онтон онтон ол үөрэнэн баран оттон хиэпэҕитин ылаҕыт ол туохха туох саа хиэпэтэ именно анан ол саа хиэпэтэ бэһэт маҕаһыын эрэ кэрини буолбатах киһи бэйэтин эмиэ тимиринэн эмиэ халыҥ тимиринэн оҥостон эп ол окуонунан бобуллубат. Онтон онтон дьэ баран атыллар. Дьэ онтон барытын ити бэлэмнээн баран дьэ ити госуслуганнан ити заявки берер. Хаска надо 3 на 4 икки штука. Онно ити госуслуганан биэрдэҕинэн киниэхэ хайыр эмиэ хайааккатын инспектордарын көрөллөр уонна оплататын личный кабинеты ыыталлар. Оччоҕуна ити бааҥҥа барбакка хараада маннык төлөөн кэһэр платить диэн. Онтон бу инспекторбит ол бириэмэтин аныллар. Ханнык чыһылаҕа, ханнык түннүккэ хас чаас кэлэргитин. Онно ол кэллэҕинэн ол документардаах кэлэн уже хааларын документарын көрдөрөр баар да уһуохту. Ол кэллэҕинэн биһиги запростары ыытабыт бу силовой структураларга ФСБ МВД ол кэннэ көҥүл биэрдэхтэринэн бу киһи хааларын хэптиэн биэрдэхтэринэн биһи уже кинигэ төрдөн хонук бастакы лаччы кини уһун буолар. Тоҕо диэтэххэ бириэккэ өр аһар. Онно ол Ол кэнникини лицензиятын кэлэн ылар уже. Онтон кэлэн лицензиятын ылар, хаатын атылаан баран икки ньирэйиһэрэ очок котор оруохтаах. Эмиэ биһиэхэ дии? Эмиэ биһиэхэ бу тустаах бу заявлениетын буолла туохха берер. Пропискалаах эрэринэн берер. Прописка бу кии хаатын пропискалаах эрэ Хириттэн көҥүлэр толкуйар ньурба буолла ньурба аннан буолла аннанга. Оттон өскөтүн буоллаҕынан кини прописката холобурунам бэйэтэ манна олорор буоллаҕына кини көҥүлүн иһин биир заметин намҥа биэрэр ну тугун хааты манна биһиэхэ ну куоракка харыйыы гынан хэп ол хокуонунан бобуллубат. Ол гынан баран докумуона барыта намҥа дии. Тустаах аттан ынара ол холор бэйэтэ ол территориальное отделын бэйэтэ маннык херэтэр манна хаан баар диэн оччоҕунан Биһиэхэ задание ыыталлар, биһиги баран көрөбүт манна куорат территория олорор буоллаҕына. Аха, дорооболоруҥ билигин икки уостаах саалаахпын биэстэ эстэр. Саа уонна Тозовка тэҥҥэ ыларбар разрешение биэрэллэр дуо? Пенсионербын. Пенсионербын. Характеристика хантан ылабыный? Сааламматаҕым 20 сыл буолла. Тэҥҥэ разрешение биэрэллэр. Бу үрбэ биир ыллаах уларытыынан саалар киһи бастатан туран үрбэ биир хааттан бэриллэр буолбута. Урут унаастартан ниэтэ. Онтон буоллаҕынан бастакы бэриллэр хаата киниэнэ буоллаҕынан икки уостаах эбэтэр биир уостаах буоллаҕына да. Онно ити туга маҕаһыына суох. Иккитэн элбэхтик ытыһыахтаах диэн. Онтон бу икки кылааспытын кэннэ кини полуавтоматаны уже ылын хэп. Онтон ол 5 сыл ааһан ааспытын кэннэ кини уже эти эти бу дьаһаан ылар 5 сыл. Тэҥҥэ кини ол 5 сылтааҕы буоллаҕынан бу дьаһааны ылар бобуулаах. Тозовканы тэҥҥэ ылбат. Овох туһапкаҥ уолла бу дьаһаа киирэр. Ото ти пенсионер характеристиканы хантан ыла холоро Характеристика ха кунур ханна да характеристика диэн ити Э сыыһа төбөтө мүйдөбүт. Характеристика надо того. Ааха. Хөп. Дорооболоруҥ. Аха, любой улуус балыыһатыгар мед ааһыахха син дуо, саҥа саа ыларга куоракка барбакка эрэ. диэбиттэр. Оттон үскүлэрин буоллаҕына бу сорох хоту иҥин ити оройуоннар хайыллар. Хороҕор тиийбэт буолар специалистара, психиатр дуу, нарколог туһах буолар. Оройуон куоракка кэлэн барааччылар. Онтон үскэтин ол оройуонугар психиатр, нарколог бар буоллаҕына бу республиканскай, бу центральнай улуснай балыыһаларыгар барыахтарын эп. Барыан сөп оччо бэйэтэ дии. Аха. Дорооболоруҥ, мин рахам маай ортотугар бүтэр. Онтон медицинскэй осмотр бу ый ортотугар. Ону апрель ыйга ааһыахпын сөп дуо? Маай ый ортотугар бүтэр эбит. Туга? Көҥүлэ? Миэдэ буоллаҕына бу ый ортотугар. Оттон билигин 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 мит комиссия баран баран эппитин курдук хойутаабыта биир ый баарын биэриэхтээх дүкүмэҥэ айабылыня Ол онтон ол хаһан биэрэрэ ол туох хаһан маара биэрэн Ол хыл даҥаарына биэрэн Ол эбэһээт ол маай тугун апрель кэтэспэккэ эрэ. Ол көҥүллэнэр окуонан туохтаҕына ол бобуу хааччах буолбатах. Өттө билим медосмотрун барыан сөп. Билим медосмотр барыан сөп аха. Сөп. Ото ти билигин дьон наһаа дьиксинэр эбит сөп. Ити куйаар хитимигэр даҕаны суруйаллар. Кыра даҕаны буруйу оҥорууга саабын былдьаан ылаллар үһү диэн. Итини өссө тоһоҕолоон этиэхэ ити ханнык түгэҥҥэ саа былдьаныан сөбүй ити административнай иҥин били ГАИга иҥин тутулуннахпытына иҥин диэн. Ата ити ГАИга буоллаҕынан эппитин курдук за любое административное правонарушение туох диэн административный арестаах буоллаҕынан олор буоллаҕынан ити итирик туруктаах массыына уруулар олор иһэн айаннаан иһэн тутуллаллар ди ГАИларга. Онно буоллар кинини буоллаҕына суут хаайбат, холобур буола биир тыынча ыстарааптыыр. Оччоҕуна иһин биир кини аҕал хаатын көҥүлү быһыллар. Все равно ол туга этэй ыстатыйта иһин биир предусмотр эбит. Ол иһин хайыыр. Уонна бу туохта киирдилэр хаамый распространёт эти мелкое хулиганство диэн киирэр. Появление директуктаах уусаах дьаа киирэр. Онно буолланан туох охсуһааҕын ити уонна ити полиция сотруднигын ирдэбилинтэн толорботоҕуна да толорботоҕунан уонна киниэхэ утарыластаҕынан Онно уонна бу метасвичтан бараттан аккаастаннаҕынан харады. Көрүннэргэ уонна киниэхэ уонна уголовное дело тэриллии буоллаҕына биэхэ туттарар. Уонна хуттамыт буоллаҕынан хайыр. Бу туттарар түгэнэр бу административный рейс уонна уголовное дело бар буоллаҕына уже туох фитнеске тардыллыы буоллаҕынан аатын көҥүллэрэ быһыллар. Уонна биһиэхэ буоллаҕына федеральный закон көҥүлэ Онно биир сыл ыскылаакка склад разговаривай диэм онно буоллаҕына биир сылтан ордук ыттылаҕына ол автоматически буоллаҕына биһи утилизация ыытабыт Онтон бу манна туохта өлбүт киһи олор хаата биир сыл наследство уступайдаабыттарын кэннэ диэн биир сыл. Онтон ол иһин ити хаабыт үлэ бара турар. Дьоннор буоллаҕынан хаабытын наадыйбаттар сорохтор умнан кээһэллэр игин ол иһин ити хаалаах дьоҥҥо диэн тоҕостон чухмарабын ити өскөтүн хааҕыт биһиэхэ ылбыта ылтанардык буолуп буоллаҕына бу хааҕыт дьылҕатын баһаарыкатын наада диэбин этэбин тоҕо диэтэххинэн биһиэхэ бу хокон уларыйыы киирбитэ 105 сыллаахха өскөтүн биһи урут херэтэртиир баһаа утилизация барынан билик буоллаҕынан ол ол туохпутун хокумтара. Оо. Бэйэтэ билиэхтээх дии. Бэйэтэ хаалаах киһи бэйэтэ билиэхтээх. Бэйэтин бу тугун баайын дуулунуттан дьаһаныахтаах диэн. Оннук эмиэ даҕаны дии. Аха. Отон арай бу хаатын былдьаппыт киһи төнүннэриэн сөп ол оннук түгэн бар да. Төҥүннэрэр, аха. Төҥүннэрэр онтон бу туохха ити два и более диэбитим не ити китанимиттер хитинниккенэ хаа туун болдьоҕун биир сылга быһыллар Ол кини буоллаҕынан биир сылынан төҥнөрүөн эбэтин ааҕан. Ону бишчиэн наада кэлэн баста буһаам бар дуу хохту утилизация барбата диэн эрдэттэн эбэтэр дьоннор ити биир сыл туол биир сылын утилизация бар диэтим не. Ону хим биир хоруктар бу дьыла тардылыктар аһалик успедаан баттар ол иһин ити туох атын киһиэхэ эмиэ бириэхтэринэ бу аймахтарыгар дуу билэр дьонноругар дуу ату аха бу атылыахтарын эп эбэтэр билэхтиэхтэрин эп ол тугунан этте оччону ол атын киһи кэлэн оттон бу дьаһан иһин биирэн нукканыахтарына бириэхтэрин атылыахтарына тоҕо диэтэххэ кинилэр буоллаана биир стажтара быһыллан хаалар хоһуттан биир сылга барар Орин биһиэхэ ол биэс сыл буоллан хаан уһуннук ыскалакка Аришаппат. Оччоҕуна атын дьоҥҥо биэрбит ордук буоллаа Атын дьоҥҥо тэбээтин умушту атылыан да бэлэхтиэн да диэн битэр оҕолоругар чугас дьонугар. Сөп аха көрөөччүбүт ыйытар сөп аха дорооболорун хас устуука саа көҥүллэнэрий уопсайынан диэн. Киһи төһө саалаах Онно буоллаҕынан уон ха көҥүллэнэр. Уонна эбии икки туох диэн травматический диэн ха оружиедан иччэнэ барар диэн училыттаха. Кине буолан бу хаалар буланан бес туох гладкоствольный туох уонна буоллаҕынан не более пяти диэн ха эбэтэр буоллаҕына маннык да буолар уонтан элбэх уохтаах ну гладкоствольный бестен элбээбэт биир гладкай тоҕус нарезка буолан хэп Лобор икки гладкай аҕыс нарез буолан хэп. Ну гладкайым уолла биэстэн элбиэ уохтаах. Уон хаҕа диэри киһи көҥүллэр. Дьэ гладкоствольный биэскэ диэри дии. Аа биэскэ диэри. Кстати, хороҕор маннык сааны били мунньар дьоннор бааллар дии. Мунньар диэн бота били коллекциялыыллар дии. Ол оннуктар. Кинилэр буоллаҕына туох условиялара бар буолуохтаах. Бу дьиэлэригэр улахан сиэпэлээх буолуохтаахтар. Төһөн онно ограничение суох төһөн мунньуларынан. Ол кинилэр буоллаан условия печень сохранности бар буолуохтаах. Бу сиэпэлэрэ оччо батараба ипэлээх буолуохтаахтар эбит. Условиялаах буолуохтаах. Условиялара бар бар. Аха. Холобур, тиргэнэн ох саанан кустуурга эмиэ көҥүл ирдэнэр дуо? Тиргэнэн эбэтэр ох саанан кустуурга. Ох саанан. Кустуурга бултуурга диэннэ. Атын итинэн туох диэн ити федеральный законобохоте бар, бие казыгановох итини боппуруоһаттан ити айылҕа харыстабын представителлэртэн ордук тоҕоссаныта канада это мин баҕарда туора алғыс каһаҥарага эмнемин бэппин кинилэртэн ордук ити канада. Аха. Отонно билигин анал байыаннай дьайыыга титса ыытыыта күүскэ барар дии. Эһиэхэ оннук үлэ хайдах барарый? Оттон биһиэхэ билигин да бара турар бу олунньу 16 тыар диэри эмиэ бара турар. Бу туох Дьокуускай куорат мэрия институтунан институтунан бу билигин представителлэрэ бар военный туохтан частан киниэхэ билигин үлэ чааһыгар төһө бар кэлэн тарыхатын эп. Аттан бу билигин туох 138 хааны уопсан туттарлар дьоннор. Билигин тугунан оту уопсанан ата бу бара турарга 25 саа буолла. Бу 16 кайыртар. Онтон кинилэр эмиэ бардахтарынан өссө эмиэ паричисто эмиэ туох мен как сен оруктаах. Ол кине бар онтон онно эмиэ кэнэн эмиэ туттар кадана. Баттан эттаханан хаһамара кэлэн туттар кадана үлэ жааһар. Хэп. Онтон уопсайынан эһи сааны эмиэ тутаҕыт дии били хаччыга иҥин. Оннук эмиэ тутаҕыт ту билигит? Тутан аха. Былырыыҥҥыттан түмүгүнэн туох 230 сааны дьонор туттардылар. Уопсай 930 тыһыынча фумаҕа туттардылар. Онно буоллаҕынан холобур буоллаҕына туох бэйэтэ ол именно тутуллар ха бэйэтэ документнаах буолуохтаах ол киһиэхэ бэйэтэ хаатын туттарыахтаах. Онно хаатын көҥүлэ паспора уонна инынан копията уонна справка банки кene были счетун туһунан именно халлан кио печаттаах болохтаах эбэһэ тирдэбилэ онтон өскөтүн буоллаҕынан бу наследственнэн текчибит хаа буоллаҕынан эбии туох надо наследственный кумаҕата наада эбэһээт онтон от көҥүлэ хоо хаалар бааллар Ону ити ити туохха былыртан ити былыр оройунан гына хаала баарлар буллахтарын туохха ыйлар полиция дьылыра бунтаралар. Сергей Васильевич махтанабын бүгүн кэлэҥҥин эмин наһаа үчүгэй кэпсээбиккэр, сүбэлээбиккэр, амалаабыккар. Күндү көрөөччүлэрбит, аныгыскы эфиргэ эмиэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолуҥ.